Сан цӀе Жамбулат ю, со Австрехь вехаш ву. Оха Венехь ву со Ӏаш, вай варе. Кхуза кхиги газет тӀетоьхна гина, селхана гина суна иза, со вевзаш волчара, ой, хьо хьалаьцна ма боху, хьо къаьда дина ву ма боху аьлла, цецваьлла, тахана ара а ваьлла, хӀара сайн цакхетам вообще кхин лелош долчу хӀуманна тӀехь ца кхера дац, цунна цу хьокъехь вистхила гӀертара со. ХӀинцалерчуьра цхьа 6-7 бутт хьалха меттиге и цхьа нохчий вовшахкхетта, цхьа гӀуллакх доцуш цхьа хьал дара, муха иккхина. Ну, абсолютно, я хӀокхарна цхьана дена нийса ду бохург дац иза, кхин цхьана зе деш хӀума дац, цига вовшийн нохчий шайн цхьа дар-дацар хилла вовшахкхетта бара. Иштта эццига тӀенисвелла вара со. Цигахь дӀавигина, сурт даьккхина сан, и сурт тахана суна муха гуш ду аьлча, селхана долчу газета тӀетоьхна ду иза, со цу хенахь дӀа совцийна хилла болчу нехан сурташ ду цу тӀехь. ТӀаккха юха цу тӀехь яздина, къаьда суна немцойн мотт бийца ца хаьа, бийца хуучаьрга ешийтича, вай цу тӀехь дуьнен тӀехь мел йолу негативный, наркотик, вымогательство, короче, мел долу хӀума ду кху сехь. Кхера министр внутренних дел ву цига хьала лаьцча, цунна тӀехь тхан сурташ ду. ХӀинца как бы кхаьрца цхьа инзаре боккха болх бина, короче, цхьа чӀогӀа баккхий бандиташ кхаьрца кхузахь лаьтташ санна, и тайпа сурт ду кхузахь. Ца хаьа суна кхаьрца дӀахьуш йолу политик, хӀун политик ю, и хӀун смысл йолуш ю. Оцунах со кхеташ вац, просто тӀехкхуьуш вац. Со цхьа чӀогӀа образованный вац, элементарно долу хӀуманах тӀехкхуьуш ду вай. ТӀаккха юха тахана кхаьрца лелош долу цхьа провокаци елахь, я шаьш болх дика беш бу аьлла делахь, цхьана хӀума хи хир ду кхеран, муха тӀаьхьа а кхиъна, талла дезаш ду кхара хьал. Бакъдерг дийцича, и хьал талла цхьа правовой деятельш бац, царна тӀе а кхаьчча, и хьал муьлххачу агӀор цхьана агӀор талла ца таллахь, хӀара беспредел ю хӀара, на государственном уровне кхаьрца хӀара тайпа беспредел еш хилча, со просто тӀехкхуьуш вац кхаьрца лелош долчу хӀуманна. Тахана ара а ваьлла, адвокат хӀума лаьцна, аьттонаш, таронаш бац вай, юридический консультаци, юристаш царна иштта цхьа гӀо дан саг хилча, и саг лаха а лехна, царна тӀе витти а дина, по-любому хӀара хӀун беспредел ду, короче, хатта дац. Хатта тӀехкхиа, тхайн бакъо ларво лаьара тхуна. Уггар галдаьлла гу ду хьуна кхузахь аьлча, хӀокху нахана юкъе Ӏа даха а дезаш ду кхузиге. Балха воьдург балха ваха а, доьшуш верг деша ваха а. Да, и цхьаверг ара а ваьлла, цхьа цӀено ца баха дац, идеально цхьа а вац. Но цхьа хӀума цхьаьнгара даьлла хилча, обязательно дийна къоман тӀе тотта иза, да, дӀа. Нохчашна вообще чӀогӀа тотта иза, доцург тӀе а туьттуш лаьтташ ду кхузахь, хӀара хьал дац. ХӀара цхьана агӀор цхьа йист яккха еза кхунна, вообще цхьа бакъо, цхьа хӀума, цхьа бакъо хила ма еза, муьлххачу хӀуманна а дац. Сайн дуьххьара и газета гича, оцу тӀехь бойза суна, масийтта саг вовзаш ву суна цу тӀехь. Юха уьш дӀалаьцна моьттуш, бакъалла цхьаъ хилла хир ду-кх бохуш. Бакъалла цхьа зулам дина те цара, хӀун дина те ца кхеташ. ДӀаладоьгӀча уьш дӀалаьцна ца хилла. Иза шаьш йоккха спецопераци йина аьлла, цхьа банда дӀалаьцна аьлла, хьадуьйцуш ду цара тӀаккха. Массо а кхузахь болу немцой, австрийцаш цара и газеташ доьшуш, царна бакъалла иштта ду моьтту иза. ТӀаккха суна моьттуш дара-кх иза примерно, со нохчо воллушехь, хаа ма ца хаьа билггал. ТӀаккха и нах кхана балха бахча, миччахь бахча, и хӀума хьалха детта, тӀех детта, тӀаккха ша йолу хӀокху вайн нохчийн позици цхьа оправдываться дан дезаш санна хуьлу вай дӀакхаьчча меттехь. ХӀара тахана хилла долу хӀума иштта тесна дита йиш йолуш дац вай. ТӀаккха со дӀалаьцна вац, со оцу юкъахь хилла вац. ТӀаккха со нисвала там бара-кх оцу юкъе, примерно со оцу юкъе нисвеллехь, со иштта дӀа а вигина, сан сурт а хир дара цига дӀатоьхна. Милла хьанна тӀеӀоттийла йиш йолуш ду-кх иза. ТӀаккха юстагӀ дойла Ӏа дезаш дац вай, хӀунда аьлча массо а вай кхузахь Ӏа а баха а безаш бу. ХӀинца примерно суна шера дӀабийца немцо мотт ца хаьа, кхузахь шорта кегий нах бу, студенташ бу, хаза дӀабийца мотт хууш. Уьш а бистхила безара иштта вайна тӀехь лелош йолу и пропаганда, и хӀума кхана лам царна массарна вайна вайх Ӏотталуш ма дуй иза, хӀунда аьлча цхьамма хӀума дича, хӀокху аренцахь уже Нохчийчоь долу къам представлять деш ма дуй. Иштта хӀокху деношкахь, хӀокху Австрехь, хаамийн гӀирсашчохь кхара дуьйцуш долу хӀума, газеташ тӀе а детташ, вайн нах бийцар, вайн нохчий бийцар. И хӀума иштта сайна тӀехь теллина ду ас, вай цхьа накъост ву, цуьнан сурт гина суна оцу юккъе цара тоьхна. ТӀаккха со а лийна цу сагиг, сан оьгӀаз вахана Дела. ХӀинца кхуьнгара хӀун дела, вон мел дерг хӀун дела те кхуьнгара бохуша. ТӀаккха кхино дуьхьал кхетта накъост, ша цу юкъахь хилла а вац, шен сурт цу юкъе тохар бахьана тоххара цхьа дуьнен инзале, оцу цхьа вовшахкхетта нохчий оцу юкъахь цхьа орца деана ша веана, оцу юкъе нисвелла, сурт даккхар нисдина шен церан. ТӀаккха ша цхьанна юкъахь хилла а вац, цхьа а хӀума лелийна дац боху цо тӀаккха. Масала, суна дагадеанарг хӀун ду, суна иза иштта хетта хилча. ТӀаккха хӀинца и вайша а суна и накъост хилча, цу юкъахь цхьаъ хилларг, тӀаккха оцу газетах, оцу хаамийн гӀирсах кхеран со теша а теш, суна и бакъ хетта хилча, кхузара, хӀокху аренца болу австрийчун хенна а хӀун хета деза? Вайх лаьцна ойла тӀаккха муха кхоллаелла хила еза шу кхузара нехан? Цундела и санна долу хӀума сайна тӀехь хаьа суна вай цхьа талла а ца туьллуш, ша ма-дарра иштта кхидӀа дӀадахьа ца дезара и, хӀунда аьлча иштта а гӀазкхаша кху дуьнен чохь массо а меттехь цӀе бехкина вай, Ӏойла дӀадаьккхина, иштта дӀалела а цхьа а аьтту а боцуш дитина ду вай.